Kokborok script no twiwi choba khlai tongo. Chwng jotono saimano chini Tripura hasteni belai kheno kwbangma problems rokno twiwi agini simino choba khlai phaimani tabuk bai wngya wngya hwnmani no 40, 50 years wngwi thangkha. Chini script ba Kokborokno gosijakmani no 45 years wngwi thangkha. Hai phano tabuk swk jora twi manya, omo just kind of time killing political omo hai. Hwnkhe tabuk kwbangma jaga sit demonstration, Roman script for Kokborok language no twi. Hwnkhe rokno phunukgano tabuk baksa baksa borok interview nai tongo, kok sawi tongo. Jotono hambai. Chwng chini pandano twrwk twrwk agongma digi thangnai. Tabuk ang koboknai chini Roman script for Kokborok chobani wngwi co-convener borom gwnang Sunil Debbarma bini slogan ni team no twiwi slogan chengwi rinani bagwi. RSKC long live! RSKC long live! Long live Kokborok! Chwng jotono sai mano, chini rwchapnai group rokno bo nuhuro, kwbangmano tongo. Omo hai khe khlai khlai tongo, omo just buphuru mannai ta obo kuno Rwchapnai belai hambai. Tamni bagwi. Chwng joto sai mano je RSKC, Roman script for Kokborok Sabha. O umbrella o kwbangma swinai, mwsanai, rwchapnai kwrwng, mwsana kwrwng, artist, students, swi kwrwng, employees je phai joto mili tini o choba o platform o tongo. Aboni bagwi jotono chwng hambai rwwi phai chwng ta slogan rwnai. Long live Kokborok! Long live Kokborok! Nini ani khumni kok! Nini ani khumni kok! Nini ani khumni kok! Live for Kokborok! Live for Kokborok! Live for Kokborok! Joto borok sisade! Joto borok sisade! Joto borok sisade! Chwng sinai Kokborok! Chwng sinai Kokborok! Chwng sinai Kokborok! Chwng sinai Kokborok! Long live Kokborok! Long live Kokborok! Live for Kokborok! Live for Kokborok! Joto borok sisade! Joto borok sisade! Nini ani khumni kok! Nini ani khumni kok! Long live Kokborok! Long live Kokborok! Long live RSKC, long live! RSKC, long live! Kokborok, long live! Kokborok ayuk lokthung! Live for Kokborok! Live for Kokborok! Joto borok sisade! Joto borok sisade! Nini ani khumni kok! Nini ani khumni kok! Chobani kok salai tongo. Hai phano rwya. Chwng jotono sai mano Tripura sorkar je sorkar swlaijago, thango phaio, hai phano bai kheno swlaijagwi tongo, phiya ba chini kokni je manthai abo manya, aboni bagwi omo hai khe just achuklaio, sanlaio, phiya ba maya no maya. Ang phaidi, chwng tabuk kisa kok khna lainai. Tabuk chini oro kok narwknani bagwi ang koinai, chini o RSKC ni chairman, borom gwnang Bikash Rai Debbarma. Chwng jotono sai mano, sakni kok, mani kok, Kokborok, hai phano tangwi maya. Tabuk Kokborok ni je president script khainai, bo tabuk kisa kok narwk. Khajani takhuksong, bukhuksong. Norok jotono no chobani chibai tei hamjakma yapharo. Tini Roman script for Kokborok chobani kobokmung bai chini Tripura hasteni kwrwng kwrwng jagani borok rok oro sokpai baikha, chwng nugo oro Dharmanagar ni borok bo sokpaijak, Kumarghat ni borok rok bo sokpaijak, bibhinno amchaini borok rok sokpaijak, Udaipur ni bo sokpaikha, chwng nukha Omorpur ni borok bo sokpaikha. Hingke aswk hachal hachal ni borok rok tini oro kuthum phaimani abo tamno phunuk? Abo tamo phunuk hwnkhe Kokborok ni bagwi, Kokborok sanai bosong rokni borokni bwkhao je kapmung, o kapmung bwswk joratwi kuthuk, aboni proman se tabuk phunugo tongo. Jani jani sakni gari bhara khibiwi nai, Omorpur ni simi, Sabrum ni simi, Dharmanagar ni simi gari reserve khlai borok oro phaio jani jani khorsa bai. Chwng kebon chubanani moto jagao chwng kwrwi. Chwng borok thani rang puisa khang khangwi se oro sit-in demonstration achuk laio. Norok saimano, i Roman script for Kokborok choba tini simi bisikni swkang khajakmani. Tamoni bagwi hwnkhe Roman script chwng sanai tongmani tabukni simiya, 1967 ni simini chwng Roman script no sanai tongmani. Phiyaba 1960 ni simi tabuk 2023. Hwnkhe ayango 23 bosor, yango 23 bosor khe bwswk wngkha? Ha? Yang 67, 67 ni yango 23 ya bwle. 37, 33, tai yango 23, tar mane wngkha 56 years. Hingke aswk bisi kudukma wng thangkha. Tabuk bo chwng kaisa chikonsa kaisa issue, script issue. Ani hamjakmani kok, Kokborok. Bono ang twma swithai bai swinai, abo sal sanai, abo chwngsa sanai bwle. Nwng phatarni borok sanai sabo. Who are you? Who are you? Nini kono adhikar kwrwi oro kok sanani. Chwng Kokborok sanai, chwng se thik khlainai, chwng se decision nanai, chini Kokborok tambai swijaknai swijakya. Aro chini kono expert ni kono dorkar kwrwi. Kono tai commission ni dorkar, language commission ni dorkar kwrwi, script ni kono commission ni dorkar kwrwi. We require no further commission. Chini muchungma twi se Kokborok ma swijaknai. Am bagwino chwng kuthum laijak. Norok teibo saimano. I bisini, taklai bisini, March ni 18 tarigo. Tamo wnglaikha? 12 ni exam 18 tarikh wngkha Kokborok subject ni porikha tongmani. 18 tarikh o Ompi o je center tongmani. Aro chwrairok answer script swinani chengkha wngkha, khe teacher rok phai borokno mana khlai phaikha. Hey, norok Roman script bai answer swi manglak. Bangla script bai swidi. Aro kok banglaikha, baksa baksa chwrairok kaplaikha o jagao, baksa porikha riwi se manliya. Hingke o je chwrairok je fail khlainai, kaisa subject o fail mane to borok board ni exam o fail. Boni future ni kok sabo uansuk, kebo uansuk. Hingke sudu aro simiya. Borok kathalo bo wngkha, ahai wngkha. Chini thani khobor sokphaikha Champaknagar motwi wngkha hinwi. Abono chwng CBS, TBS no romkha. Chief Minister no romkha. Director of School Education no romkha. Borok kebo gosiya. Chwng kebo bada mariya hinwi sao. Aswk khlai tatal kok sawi tongo. Hingke abono chwng joto political je leader tongnairok, joto camp ni, joto party ni, joto no chwng over telephone jono mano, khaito swkang, sak thang thangwi chwng malaiwi kok ruk salaikha. Abono borokno hambai ma rwo political party ni borok rokno. Borok Bidhan Sabha o kokno tisakha, question no tisakha. Ang bagwi we are thankful to them. Hingke o jaga o je video clippings chwng nugo, aro chwng tamo nukha. Chief Minister bo nije bwchawi saka je TBS ni tara hote TDSA ni simi Roman script bai ta swidi, Bangla bai simi no answer rwdi hinwi kebo samani kwrwi. That means what? Abo proman khlaio je Roman script bai question, sorry, answer paper attempt ta khlaidi hinwi nai kono kok sajak kwrwi. Abo peso khlaiwi kok kubui bukhuk twi nokhothika. Abono proof. Tamoni bagwi hinkhe tini sak porjonto chwng joto RTI khlaikha. CBSE ni thani, TDSE ni thani RTI khlaikha. School education thani RTI khlaikha. Tarpore Directorate of Kokborok and Other Minority Languages ni thani RTI khlaikha. Borok kebo chwngno phunugwi manliya. SCERT, State Council for Education Research and Training. Bongni thani bo chwng RTI khlaikha. Borok bo chwngno kagoj phunuk manliya. Chwng bono swngjak. Norok je Bangla script bai Kokborok school education ni je textbook rok je norok sabogo. On what ground? Saboni dagi mungbai norok support? Where is the circular? Kwrwi. Phunuk manliya borok. There is no circular. Hingke aro no proman wng thang bwlwi. Abo borokni sak sakni muchung twi se chini Kokborokni hamkrai no kasana bagwi, chini Kokborok jate komorwi thango, aboni bagwi borok abo sorojontro khlaimani abo nukjagwi tongo. Phiyaba chwng poito khlaio, bosongni joto borok, irrespective of party, irrespective of their caste and creed, irrespective of their belief, jotono kwrwngsa o phaisa bai hwnkhai, i ha sakao emon kono phan kwrwi chwngno kasawi mannai kebo kwrwi, kebo manya. Kokni issue no twiwi kok banglai thani chwng i hayung sakao nukha. 1952 ni simi language no twiwi movement wngmang wngmang chini nok ari. 1971 o phaiwi borok desh khaknwi wngwi thangkha. Pakistan ni simi kagwi nai sabo achaikha Bangladesh. Obo hai example chini mokol bwskango tongo. Abo tei tei kaisa example wngthung chwng obo naiya. Bulai toklai, thwi bolai abo chwng naiya. Chwng naio chini Kokborok sanai bosongni borokrok je swithai bai Kokborokno swijakna muchungo abo implement wngthung. Kokborok sanairok jotono Roman script bai swinani muchungjago. Abo swijagwi tongo. Taklai bisingo, saimanni bisingo chwng nukha, jotogula bijap kwtal print out wngwi nokhormani 90% Roman script bai mangse. Bangla script bai kwtal bijap nokhorliya bwle. Paijakya. Porinai kwrwi. Saint Paul's School ni khoroksa teacher ano phone khlai sao, "Sir, salsa ani sajla bo school o thana se muchungjakliya. Ang school o tini thaja thangya," hwn sao. Tam bagwi tini chini class o Kokborok tongo, tei Kokborok no Bangla bai ma swi. Hingke khoroksa chwrai, class 3 o porinai khoroksa chwrai. Bini bwkhao je, bini bwkhao se o sense phaijak. Hingke chwng okra chakra rok ki borokni o chwrai rokni bwkhani muchungmano kisa phano chwng bono sonman rina nangya ta. Chini bwkhao kisa phano nangya aborok. Takhuk rok bukhuk rok. Am bagwino tini chwng je oro sit-in demonstration aswkmani, it is a part of our struggle, only a part of our struggle. Abo kaisa token se. I sit-in demonstration ni bisingtwi khlaiwi chwng Tripura government ni thani, education department ni thani, SCERT ni thani, CBSE ni thani, TBSE ni thani chwng message rwna muchungo. O jora kwrwi kha. Nini yasi bulukma bai nini muchung tikhlai mwsanai. O sal kwrwi kha, pogwi thangsi o sal. Ani nok ang se tangnai. Waruk Bwswk kolok, bwswk ba chirjaknai abo ang se saimano. Ani nokni pala bwswk kotor khlai kanai abo ang se saimano. Ani nukhungni khungsini bwswk kuchuk khlai ang tisana abo ang se saimano. Ani nukhungni phaklai bwswk kuar wngnai abo ang se thik. Nwng sabo? Nwng sabo? Abono takhurok bukhurok tei kok kolok saliya. Tinini ni sit-in demonstration o short kaisa notice chwng khlai laijak. Hwnkhe administration simi chwngno koijak kha je aro main road ang bagwi jora norok kisa khosari ri hinwi. Chwng bo borokni koimuno chwng sonman riwi nai. Jeta 4ta jora tongmani chwng bo 2ta jora khlainai. 2tani bisingo chwng bo sanai. Karon onorthok bulaimung, toklaimung, musulaimung abo chwng naiya. Abo chwng naiya. Chwng naio kwchang kwchang khlaiwi chini je problem tongmani problem solve wngthung. Chwng oro Tripura hao je tongnai chwng jotono kwchang kwchang khe tonglai wngthung. Abo je chwng naio. Ang tei kok bang liya. Haino hai oro phai thangpainai takhuk ma rok, pa rok, sikla rok. Jotono ani khapangni hamjakma yapharo RSKC ni bai, tei sak baithang ani wngwi bo. Tai media ni je borok rok, Bangla ni media ni borok rok phaijak, Kokborok ni media ni borok rok phaijak, borok no chwng hambai yapharo. Apnara Bangla bhasha je channel gulo এসেছে, আপনাদেরকেও আমাদের পক্ষ থেকে অভিনন্দন জানাই, ধন্যবাদ জানাই। আপনাদের মাধ্যমে আমাদের যে আবেদন, সারা ত্রিপুরা রাজ্যের কাছে আবেদন, সেটা পৌঁছে যায়। কারণ লিপি একটা ভাষার প্রাণ। লিপি ছাড়া কোনো ভাষাকে লেখা যায় না। এবং সেই লিপি কি হবে না হবে, সেটা ঠিক করবে সেই ভাষাভাষী জনগোষ্ঠীর লোকজন। বাইরের কেউ তো সেটা ঠিক করে দেওয়ার কথা নয়। তাহলে কেন ত্রিপুরায় ককবরক কোন স্ক্রিপ্টে লেখা হবে, কোন লিপিতে লেখা হবে, না লেখা হবে, সেটা অন্য লোকরা কেন তৈরি করছে? সেটা আমরা ঠিক করব। এবং আমরা চাইছি যে ককবরক রোমান স্ক্রিপ্টে লেখা হোক, এই দাবি আজকের দাবি নয়। 1967 থেকে এই দাবি তোলা হয়ে আসছে এবং এখনো চলছে। দুটো ভাষা কমিশন তাদের রিপোর্ট দিয়েছে ত্রিপুরা গভর্নমেন্টের কাছে। প্রথম রিপোর্ট দিয়েছিল শ্যামাচরণ ত্রিপুরা কমিটি, এরপরে কমিটি সরকার কমিটি। এই দুটো কমিটি যা রিপোর্ট, এই রিপোর্টে ককবরক ভাষাভাষী জনগোষ্ঠীর তাদের যে মনোগত বাসনা যেটা প্রতিফলিত হয়েছে, সেটা রোমান স্ক্রিপ্টের পক্ষে। কিন্তু দুঃখের কথা এটাই, 2004 সালে, 2004 সালে পবিত্র সরকার কমিশন তৈরি করেছিল মানিক সরকারের সরকার, কিন্তু 2000 সালে যে পবিত্র সরকার কমিশনের রিপোর্ট যেটা বেরোলো, 2018 অবধি 14 বছর এই মানিক সরকার সেই কমিটির রিপোর্টের উপরে বসে রয়েছে চুপচাপ, কিছু করেনি। এটা কি প্রমাণ করে? এটা এটাই প্রমাণ করে তৎকালীন গভর্নমেন্টে যারা ছিলেন, তারা ককবরক ভাষাভাষী জনগোষ্ঠী, তাদের মনোবাসনার প্রতি বিন্দুমাত্র তাদের শ্রদ্ধা ছিল না। ককবরক ভাষাভাষী যে মনোবাসনা, যে ইচ্ছা প্রতিফলিত হয়েছিল, সেটাকে পদদলিত করে 14 বছর ওনারা রাজত্ব করে দিয়েছে, যার জন্য এই ইস্যুটা রয়ে গেল। এরপরে নতুন গভর্নমেন্ট এলো, 5 বছর গেল, আরেকটা নতুন গভর্নমেন্ট এলো, তাও কাজ শুরু হয়ে গেছে, 1 বছর হয়ে গেছে। কিন্তু এই যে লিপি নিয়ে যে বিতর্ক, এই বিতর্ক শেষ হওয়ার কোনো লক্ষ্য দেখা যাচ্ছে না। যার জন্য আমাদের আবেদন শুধু সরকারের কাছে নয়, সারা ত্রিপুরাতে সমস্ত ভাষাভাষী জনগোষ্ঠী যারা আছে, এই ভাষার সংগ্রামে, এই লিপির সংগ্রামে আপনারাও আসুন, আমাদের সঙ্গে কাঁধে কাঁধ মিলিয়ে লড়াই করুন। এটুকু বলে আমি আমার বক্তব্য শেষ করছি। আবারও সবাইকে ধন্যবাদ। kwrwng, rwchap kwrwng rok Kokborok Roman script no hamjagwi choba o phailaijak. Phiyaba sorkar, sorkaro tongnai sabo? Sorkarni phan sabo? Long live, long live, long live Kokborok. Long live, long live. Joto borok sichade. Mani kono mwthang de. Joto borok sichade. Mani kono mwthang de. Live for Kokborok. Die for Kokborok. Live for Kokborok. Die for Kokborok. Nini ani khukni kok. Kokborok, Kokborok. Nini ani khukni kok. Kokborok, Kokborok. Long live Kokborok. Long live, long live. Long live Kokborok. Long live, long live. RSKC long live. Long live, long live. RSKC long live. Long live, long live. RSKC long live. Long live, long live. Joto borok sichade. Mani kono mwthang de. Joto borok sichade. Mani kono mwthang de. Joto borok sichade. Mani kono mwthang de. Nini ani khukni kok. Kokborok, Kokborok. Nini ani khukni kok. Kokborok, Kokborok. Long live Kokborok. Long live, long live. Long live Kokborok. Long live, long live. Live for Kokborok. Die for Kokborok. Live for Kokborok. Die for Kokborok. Live for Kokborok. Die for Kokborok. Chwng sinai Kokborok. Sinai bai. Chwng sinai Kokborok. Buman sinai bai. Chwng sinai Kokborok. Buman sinai bai. Long live Kokborok. Long live, long live. Long live Kokborok. Long live, long live. Joto borok sichade. Mani kono mwthang de. Joto borok sichade. Mani kono mwthang de. Nini ani khukni kok. Kokborok, Kokborok. Nini ani khukni kok. Kokborok, Kokborok. Live for Kokborok. Die for Kokborok. Live for Kokborok. Die for Kokborok. Long live Kokborok. Long live, long live. RSKC long live. Long live, long live. RSKC long live. Long live, long live. Nini ani khukni kok. Kokborok, Kokborok. Nini ani khukni kok. Kokborok, Kokborok. Kokborok long live. Long live, long live. Joto borok sichade. Mani kono mwthang de. Joto borok sichade. Mani kono mwthang de. Live for Kokborok. Die for Kokborok. Live for Kokborok. Die for Kokborok. Live for Kokborok. Die for Kokborok. Joto borok sichade. Mani kono mwthang de. Joto borok sichade. Mani kono mwthang de. Nini ani khukni kok. Kokborok, Kokborok. Nini ani khukni kok. Kokborok, Kokborok. Live for Kokborok. Die for Kokborok. Live for Kokborok. Die for Kokborok. Joto borok sichade. Mani kono mwthang de. Joto borok sichade. Mani kono mwthang de. RSKC long live. Long live, long live. RSKC long live. Long live, long live. Long live Kokborok. Kokborok, Kokborok. Long live Kokborok. Kokborok, Kokborok. Chwng sinai Kokborok. Sinai bai. Chwng sinai Kokborok. Buman sinai bai. Chwng sinai Kokborok. Buman sinai bai. Live for Kokborok. Die for Kokborok. Live for Kokborok. Die for Kokborok. Joto borok sichade. Joto borok sichade. Nini ani khukni kok. Nini ani khukni kok. Nini ani mani kok. Live for Kokborok. Die for Kokborok. Live for Kokborok. Die for Kokborok. Kokborok, Kokborok. Phaidi, chwng tabuk kisa kok khna lainai. Koklop. Chwngno tabuk koklop pori khna rwnai ba sawi khna rwnai chini bukhuk Sormila Debbarma. Mani kok, Kokborok no hamjaknani bagwi belai. Kok sanai tabuk. Kokborok chobao phaijak kwbangma sikwrwng rok chwng nugwi tongo. Bwswk chini o je chobani khorang khwnajaknai. Koklop porinai Chandrakanta Murasing bai swijak, bumung Ani Kiphilwi Rwdi Ang Saigra. Baithangni mwkhang nuk khe uanao ang kubui de twi. Tamo tongmani, tamo se wngkha, tai. Ano tabuk sinio bolong, sininai baksa hathai. Aguli ano daimung snamkha, bumung swlai ringlaio ano, Haura. Aha, ani bumung Saidra se, twima Saidra. Hathaio ani twi nwngwi thangwi tongo borok kwbangma. Twisalam tokte tokte bwswk bumung bujagwi thangkha. Bolong berai chate naitukte bwswk lama kwmawi thangkha. Ang harungo nongkhorkha, lok sakha, tor sakha. Hani slai haichik kwbang nar kakal kukal. Ano sak nangya. Wakhak wakhak kok sao waphak sonai rok. Ang sio borok hatio thango. Sio bumung jeni kwmai thangjak man kwrwi bini. Tini khwnao twisa rangchak bo mukti sokorwi tongo. Bini bumung bo swlai khibikha borok. Tamoni bagwi bumung swlaina nang? Swngnai kwrwi khoroksa bo ani khachukrok. Kharchi mwtairok bisio salsa twi bukna phaio. Serek serek khairok khairok ano salaio. Borokni bumung bo swlai khibikha. Nokni bo borok. Borok jora kwtal bai motom swlai rwrwk. Dangaima dangai phani nok huk hukumu kwma rwrwk. Subrai Raja hathai cholongni nongkhorwi biyang thangkha. Ochai barua sawi manya, chongmario thengkok thengkok. Hani kok sao borok, nokbaro bir birwi, dek sao thuo, dek sao twio, bedek dek sini barwi. Kwmai thangkha ama rwmani kotorni rang bwtang. Jaduni khorang khwnaya di. Bwswk se bono khata. Baithangni mwkhang nugwi wanao. Tamo singkha ang. Aguli bisingtwi thangtwi naitugo lai bumani mang. Ubo bachajak chini bubagra. Phukoko bini nok. Bisingo phungjak kok kwbangma sako naitugo. Phatarni phai holongni mang nokhla kupulung, salo sapung, horo hopung, kerang kothoma sao. Bosongni yarung talo kasakha, kulugwi thangkha dongoi, kothoma poja, bujuro raja, saichung bokhorok tongwi. Holong sako holong bogwi kothomayung kolokma, thwiyo kochokma yang sikyang, pukhiriyo wngwi thangkha. Siwang. Seleng wngwi thangkha ani lama. Khwnao borok, borokni kok kwtwima. Twi wngkha langma, twino twiwi thumo norok, twini langmano siya. Aguli, o ani raja khor Agartala, nwng tamoni ano totra se, ang bo tek tek ani bumung pogwi thangtwng, ang khep khep bwkha baijagwi thwitwng, hai de. Bwkhani kok kaisa sakheno, ahare, tei twngsa hantalu nwng dawi rwo, totra kupulung ang songsawi thango. Dophano ang kok sanai, ang twini buma, ani twi tabukbo nwngo, borok kwbangma. Ang saidra, ang twima bile. Aguli ano dai nwng snamkha. Bumung swlai hino Howrah nodi. Sini mung ani tamoni hui sadi. Hathai, hapung, twima, twisa, kami amchai, sakni kok bai, sakni lam bai. O jora kwtal, chini bumung kwcham rokno kiphilwi rwde. Laibumano tamo kirinai, borokni soi thinang. Ano sinio ani rai song, rai kwchak, rai kosom. Sengni bupha chobani mwtai borok segwi tubukha kama. O kaman rok sawi mano, twi mani bwswk. Tabuk gurum gurum o kaman rok sacha khe laibumano. Gurum sawi pung khe chumui rangchak bwsak bolongo. Mwsao ani achaima ha, goya kwchak bolong. Nok nok goria makon khonjon yapiri kholwi. Nokha phili phala, bolong hung hang, sumui sarinda wang wang, kha punglaha, gagan gan, ichon chon, ichon chon, gagan, ichon chugan gan, goria wasok kongbai bai, toskuma de bukhai bai. Phai di watwi phai, naisai tongo walai belai, luphai bwtwi lungphlai rwdi, khe bai rwte rwte. O watwi ani langmani kosom kusum hantalung suwi khibina muchungo, suwi khibina muchungo. Hambai. Belai hambai, chini bukhuk Sharmila Debbarmano, bini kok rok sai thangma bagwi. Nini yani khan. Rangchakni tabuk tei bukhuk song norok bai kwbangma kokno norok khna khna. Kwbangma kok no tongo, phiya ba tabuk bo sai maya. Sajaknai kok ya hinwi mano, kok khe. Kokborok, Kokborok. Nini yani khukni kok. Kokborok, Kokborok. Long live Kokborok. Long live, long live. Long live Kokborok. Long live, long live. Long live Kokborok. Long live, long live. Joto borok sisadi. Mani kono mwthangdi. Joto borok sisadi. Mani kono mwthangdi. Joto borok sisadi. Mani kono mwthangdi. Live for Kokborok. Die for Kokborok. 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 Nini yani khukni kok. Kokborok. Nini yani khukni kok. Kokborok, Kokborok. Nini yani khukni kok. Kokborok, Kokborok. Long live Kokborok. Long live, long live. Long live Kokborok. Long live, long live. Joto borok sisadi. Mani kono mwthangdi. Joto borok sisadi. Mani kono mwthangdi. Live for Kokborok. Die for Kokborok. Live for Kokborok. Die for Kokborok. RTC long live. Long live, long live. RTC long live. Long live, long live. Nini yani khukni kok. Nini yani khukni kok. Nini yani khukni kok. Live for Kokborok. Live for Kokborok. Live for Kokborok. Joto borok sisadi. Joto borok sisadi. Live for Kokborok. Live for Kokborok. Nini yani khukni kok. Belai hambai. Tabuk khe kisa speech khwnalainai. Chini phai manjanai nograi, borom gwnang Punilal Halam, bo Halam Youth ni advisor, tei RSKC member, ang tabuk bono request khainai, bini nangmani kok narwkna bagwi. Omono ang koinai chini bukhuk Rumi Murasing no, bini bukhuk khe chwng rwchapmung kaisa khwnalainai, bini kok samani ulo. Au, chwng saimano oro kwbangma leaders, kwbangma dophani leaders rok tongo, aro bisingo khoroksa leaders tabuk kok sanani thang tongo Halam community ni. Jotono saiman tongo, 99% bororokno Roman script no hamjago, hai phano Roman script jotono no je accept wngnai abo kok ya. Tini Roman script Kokborok chubao oro joto phai manjaknai. Takhuk tei bukhuk songno. Halam dophani khoroksa takhuk. Ang hambai ma rio joto, okra song chakra oro joto hakchal hakchal ni phainairok. Ang besi kok salia, tamoni hwnkhe ba chini, tini o phung chini choba je phainai, chini 19 ni chini jati bisingo, oro to ani onno chini onno jati se kebo oro phaimaya, karon ang first time oro attend khaimani, ang belai kha kaham nangkha, karon chini o chuba Kokborok chini script obo chuba chini Halamni community bisingo chini 1967 o, 1967 jora tabuk jora chwng choba khai tongo. O choba jotoni bagwi, o kok jotoni bagwi, tamoni hinkhe ba tabuk je chini Halam somproday, Halam community bisingo 90% tabuk Bangla kok se tabuk tei salia. Chini kok no bahai khe tlangnai, bahai khe tisanai, obo se chwng choba khaina nango. Chini next generation tamo hin, chini next generation ni bagwi chwng uansukna nangnai. Karon bibhinno chini North East ni bisingo naidi, Mizoram, Arunachal, Assam, borok Roman script already borok organize khaikha. Oboni bagwi chwngbo obo khaina nango. Chini o chuba joto borok bibhinno tribe, chini 19 jatini bisingo phaina nangnai o choba. Agartala ni borok simi ya, chini Dharmanagar bo yak tisana nangnai, Ambassa, yang Sabroom, je je district, je je jela o chwng obo choba ma ongkhornai. Oboni bagwi ang jotono ang koikha, o chuba chini Nangkhe chini next ni bagwi date khainai, abo chuba kotor khe chwng khainai. Aboni bagwi jotono ang koikha o chuba tini je phainai jotono hambai mario, o kok narwgwi ani kok orono paikha, hambai jotono.